Lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi nerza-d s axxam n Qasi Feryal. Qasi Feryal d yiwet tnelmadt gar rebɛa neɣ xemsa yinelmaden i d-yufraren, tefren-iten l'ambassade n Marikan i wakken ad xedmen la formation dinna di Marikan. Azul fell-am a Feryal. Azul fell-am a Massa, lɛeslama-m dagi ɣur-neɣ. Tanemmirt a Feryal. Feryal Qasi d tanelmadt yeqqaren di tesdawit n Bumerdas, yak akka? Neqqar aql-i troisième année commande automatique di tesdawit n Bumerdas. Tanemmirt a Feryal. Amek almi i kem-textar l'ambassade-agi n Marikan i wakken ad tiliḍ gar terbaɛt-nni ara ixedmen la formation di Marikan? Lḥaǧa tamezwarut akk i txedmeḍ bac ad truḥeḍ ɣer tagi, ilaq ad tpostuliḍ. Ilaq ad tpostuliḍ ɣur-sen, l'ambassade n Marikan teldi-d le portail-ines pour postuler les tigragin. Tesɛa tlac les programmes, mačči wagi kan. Tesɛa plusieurs, soit des programmes d'échange neɣ des bourses, ldint-id deg la période n décembre. Après, lḥaǧa akk tamezwarut ad txedmeḍ, c'est que ad tessiyeḍ ad tpostuliḍ ɣur-sen. Ihi, a Feryal, ad ɣ-d-tmeslayeḍ ɣef le programme-agi neɣ ahil-agi? Bon, le programme-agi isem-is SUSI, c'est un programme d'échange. Texdem-it-id l'ambassade n Marikan dagi di Lezzayer. Ideg ttefran kra n les membres akken ad ten-ceggɛen ar Marikan ad ɣren 5 smanat. En même temps, ideg genre ad ten-ɛawnen amek ad xedmen, ad développer kra n les projets neɣ d isenfaren akken ad uɣalen ar Lezzayer, ad appliquer neɣ ad xedmen les projets-agi. Tanemmirt, yettma kulci sɣur-sen, kulci sɣur-sen, tout ce qui est, genre, même les frais de visa, neɣ les frais de transport, neɣ ayen ara tṣerfeḍ dinna, anda tiliḍ, kullec l'ambassade sɣur-sen. D acu-tt ɣur-m la formation-agi, d acu d-temmal i Feryal Qasi, neɣ d acu-tt ɣur-m? Nekk ɣur-i la formation-agi, genre, c'est une opportunité ideg ad xedmeɣ fell-i f yiman-iw, en même temps ad xedmeɣ ɣef la société-inu, parce que akken i m-d-nniɣ, le projet-agi, le programme-agi ad yi-iɛawen ad bnuɣ un projet ideg ad ssiɣ ad xedmeɣ sur un problème soit social neɣ un problème économique dagi di Lezzayer, akken ad ssiɣ ad xedmeɣ fell-as akken ad, comment résoudre le problème en question. Ṣafi, kemmini tebɣiḍ mi ara teɣreḍ ad d-taseḍ i wakken ad tesqedceḍ le projet-agi dagi di tmurt. Wagi d le but n le programme-agi en question. Genre, tesɛiḍ la première chose, la période d'application, ma truḥeḍ ad tpostuliḍ ɣur-s, ad k-d-demandin d acu un problème soit social neɣ économique dagi deg Lezzayer, tebɣiḍ ad txedmeḍ fell-as. Un problème i twalaḍ genre yejjin-ik di tmetti-inek, amek ad txedmeḍ fell-as, amek ad tessiɣeḍ ad t-tregleḍ. Tanemmirt. I leqraya, ayen yerzan leqraya-inem, a Feryal, ad ɣ-d-tmeslayeḍ akka ciṭuḥ, anwa aseggas i teqqareḍ? Aql-i qqareɣ tura deg tasdawit, deg tesdawit n Muḥemmed Bugarra n Bumerdas, deg l'INH, aql-i étudiante en troisième année, spécialité commande automatique. I ayen yeɛnan les moyennes akka yekki deg wannect-agi, amek d-fernen akka l'ambassade-agi n Marikan? La première chose, ma tpostuliḍ, ilaq ad terseḍ un dossier, deg-s le dossier-agi ad k-d-fken une fiche ad testeɛmleḍ les informations fell-ak, ad k-d-fken ad tketbeḍ deux productions écrites, neɣ ad k-d-fken ad tketbeḍ tani, genre, personal statement, anda thedreḍ ɣef yiman-ik, ɣef wayen i k-yeɛnan akk keččini. Et en même temps, daɣen ad k-d-demandin les relevés de notes et le bulletin, soit le bulletin de bac, les relevés de notes-inek pour les 2 années universitaires-inek. Ma ulac uɣilif, ad ɣ-d-tiniḍ acḥal i moyenne-inem neɣ ma? Bon, pour le bac, nekkini wwiɣ-t-id s 14,83. Allah ibarek. Kif, mais, genre, c'était ton premier choix? C'était troisième. Troisième. Troisième choix-inu. Suref-iyi kan, ad m-gezmeɣ di le point-agi, d acu tebɣiḍ kemm tikkelt tamezwarut? Premier choix, nekk bɣiɣ l'École nationale polytechnique d'Alger. Deuxième choix, lliɣ bɣiɣ l'INELEC, électronique, parce que nekkini lliɣ étudiante en génie électrique. Donc, si zik, le domaine de l'électricité, le domaine énergétique, lliɣ maleɣ kter ɣur-s. Technique. Le domaine technique. C'est première année, lliɣ bɣiɣ le domaine technique. I wass yecban ass-agi, Feryal, ay adra tneddmeḍ-as imi ur m-d-fkin ara premier choix, neɣ atan ass-agi tefren-ikem l'ambassade n Marikan, ur teẓriḍ anda yella lxir akken qqaren? Akken teqqaren, ur ẓriɣ anda yella lxir, tenniḍ-tt-id kemmini, peu importe, yexdem. Donc, tura dagi yella lxir, ihi? Balak, genre, deg tazwara-inu, même si l'UMP c'est le premier choix-inu, mais à force, genre, mi kecmeɣ, mi qqareɣ deg-s, j'ai eu la chance, voilà, genre, ẓriɣ d acu la spécialité-nni, ufiɣ deg-s ayen i yi-d-yettirin kter, ayen i yi-ijebden ɣur-s kter que peut-être rien que l'UMP. Dimi qqaren ur teẓriḍ anida yella leṣlaḥ, voilà. Donc, i widak yettaysen, mi ara sen-d-fken ahat lxetyar mačči d ayla-nsen, attan Feryal Qasi d amedya. Ass-agi attan gar widak tefren l'ambassade n Marikan i wakken ad texdem la formation dinna. Cukkeɣ telliḍ major de promo, neɣ? Pour la moyenne, nekk première année-inu sɛiɣ, tɣid la moyenne générale n useggas 13,70. Même si, genre, d tamezwarut deg la section-inu, mais tis snat deg la promo. Donc, première, deuxième place. Pour la deuxième année, tɣid la moyenne, le premier semestre, c'était 14, le deuxième semestre, c'était 15. Donc, pour les moyennes, ça fait partie de la période de sélection. Parce que tḥemmleḍ leqraya, Feryal? Ça, nekk, genre, si zik segmi qqareɣ, segmi bdiɣ leqraya, genre, ça, c'est d lḥaǧa i ɣef sɛiɣ aṭas n lweqt, genre, fkiɣ-as azal-is, fkiɣ-as lqima-is, parce que après tout, deg la société-nneɣ, d ayen i ɣef, d ayen yecqan, voilà, d ayen yecqan, surtout fi tmura-nni, genre, mačči d ayen ur sɛiɣ ara, genre, choix nniḍen, lḥaǧa nniḍen i ɣef zemreɣ ad xedmeɣ, neɣ, donc j'étais obligée, genre, ad serseɣ ɣef leqraya-inu, d ayen i ɣef xedmeɣ, donc ttakeɣ-as mliḥ azal-is. Tanemmirt aṭas. D acu-t uḥulfu n yimawlan-im ass-agi mi kem-id-fernen akka l'ambassade n Marikan? Je suis sûre que ẓriɣ belli imawlan-iw ferḥen kter-iw. Zeɛma, même si nekk d lḥaǧa ɣef ferḥeɣ mliḥ fell-as, parce que lḥaǧa swayes, zeɛma, même si c'est de l'étape kan, genre, win izemren ad d-yas après, ɣef lḥaǧa nekk zemreɣ ad xedmeɣ après, mais surtout f imawlan-iw, genre, mi walan, genre, ferḥen, ferḥen s yessi mi walan, genre, ttavansiɣ, xedmeɣ ar zdat. D ayen yessefraḥen, ula nekkni akk nefreḥ yes-m, d iseɣ, c'est un honneur, ama i taddart Iwaqquren, ama i Imceddalen s umata, neɣ tamurt n Lezzayer irkelli. Feryal Qasi, ma tesɛiḍ akka awal ad t-id-ternuḍ ɣef leqraya-nni-inem, neɣ ahat yella d acu i ttuɣ ur kem-id-steqsaɣ ara? Bon, f le programme-agi, je pense que ɣef la procédure de sélection-ines. La première chose, c'est que période-agi tebda le mois de décembre normalement. Et le mois de décembre, genre, la première chose ad sersen, l'ambassade, le site de l'ambassade kan ad ipartajin, ad sersen, genre, un formulaire, i wid yebɣan ad postulin, yesɛa deg-s les informations ɣef le dossier-agi. Ɣef le dossier yeḥwaǧen bac ad postulin, et le dossier mačči vraiment grand chose, mačči d lḥaǧa tameqqrant. Yeḥwaǧen l'effort ameqqran. Tesɛiḍ juste ad tketbeḍ, akken d-nniɣ, ad tketbeḍ personal statement, anda thedreḍ f yiman-ik, ad k-d-fken daɣen deux thèmes. Ad k-d-fken deux thèmes ad tketbeḍ fell-asen, des productions écrites fell-asen, akken ad ẓren niveau n l'anglais-ik, akken ad tceggɛeḍ juste les relevés de notes-inek, les certificats de scolarité, et là tɛemreḍ les informations-inek yellan ɣur-sen. Donc, mačči d lḥaǧa akk ḥaǧa n l'effort ameqqran, tzemreḍ d lḥaǧa deg ssmana ad tt-trigliḍ, mais en tant que postuliḍ, mi tɛedda la période-nni tamezwarut, iban ils vont traiter les dossiers, ad d-ceggɛen i wigad qeblen ad sɛeddin l'entretien, wigad iɛeddan la première sélection, ad sen-ceggɛen ad sɛeddin les entretiens, l'entretien-agi vous avez le choix. Soit ad tesɛeddiḍ par caméra à distance, neɣ ad truḥeḍ ad tdéplaciḍ ɣer l'ambassade ad tesɛeddiḍ ɣur-sen. Dans une période de 3 semaines, 4 semaines, ad d-rren wigad ixtiren. Programme-agi yesɛa les avantages-ines parce que c'est complètement, akken i d-nniɣ, c'est complètement financier, kullec pris en charge par l'ambassade. En même temps, ayen i yelhan deg-s, genre, lḥaǧa ideg, on va, genre, ad k-d-seqsin, ad s-d-nniḍ lḥaǧa i tebɣiḍ ad tbeddleḍ di tmetti-ik, lḥaǧa i ɣef tebɣiḍ ad txedmeḍ, ad truḥeḍ ad teɣreḍ fell-as, ad k-ɛawnen ad s-d-tafeḍ une solution. Ideg ad s-tapplikiḍ, et en même temps, ad k-ɛawnen amek ad s-tapplikiḍ la solution-nni dagi ɣur-neɣ. Donc, nekkini, personnellement, je trouve que c'est pas une opportunité à rater. Et à part ça, il y a beaucoup d'autres programmes. Mačči kan SUSI-agi, il y a d'autres programmes. Il y a MIPI, il y a beaucoup de bourses aussi. Donc, essayez d'être à jour par rapport à ce que l'ambassade poste. Et à part ça, en tant qu'étudiant, parce que les programmes sont dirigés vers les étudiants. En tant qu'étudiant, genre, même si je suis une personne, genre, je prête beaucoup attention à leqraya, genre, lḥaǧa umi fkiɣ azal ameqqran, j'essaie aussi d'être active de la société. Je fais partie de beaucoup de clubs scientifiques, je fais partie de beaucoup d'associations aussi, parce que d ayen yettɛawanen à faire l'identité d'un étudiant, d ayen yesɛan, peut-être ça va pas influencer la société mliḥ, mais un changement doit commencer quelque part. Tanemmirt a tuḥrict, tewwiḍ-iyi di lehdur, ziɣ yekkes-am ukukru. Tanemmirt a Feryal, ur ẓriɣ ara, ad d-nesmekti kan akka, Feryal, nniɣ-d d yiwet teqcict yufraren di leqraya, ad d-nuɣal ahat 3 snin ɣer deffir asmi tewwiḍ lbak. Acḥal i tewwiḍ di tmaziɣt? Yuɣal 19,5. 19,5, 17 d uzgen, Allah ibarek, tufrareḍ. Tgerrzeḍ. Awal n taggara a Feryal, ma tebɣiḍ ad tesrebḥeḍ aseggas amaynut i Yimaziɣen irkelli d yimdanen i merra, d Imarikaniyen ɣas. Aseggas amaynut fell-awen akk, ncallah ad k-id-yaf ṣṣeḥḥa d lehna. Tanemmirt. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ almi d tura. Nniɣ-d Feryal Qasi d yiwet tbaḥant, nerza-d ar ɣur-s, tufrar-d di leqraya, tefka azal i leqraya-s, am akken tefka azal i tmetti d tmurt-is, d tin yebɣan ad d-tawi azal d yiseɣ i tmurt n Lezzayer s umata. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara, tikkit ɣef j'aime, tkumantim, tpartajim, tabunim ɣer Tmaziɣt Musawi. Tanemmirt-nwen s umata.